inonde mon cœur. Dirige ma vie, dirige ma vie. Esprit Saint, dirige ma vie. En toi je trouvais la paix, le bonheur. Esprit Saint, dirige ma vie. Yesu nashimwe. Asubira ashimwe. Murakoze. Ngomba dusome ijambo ry'Imana. Dusome hariya mu cete Paulo yandikisha ingero y'Abaroma. Yesu nabahezagire. Abaroma 12:20 no kuvuga uwa mbere no wa kabiri. Ubugingo bushasha. Niko handitswe namwe ngo iki? Ubugingo bushasha. Nuko bene data ndabahanura kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bimazi bizima vyera. Bihimbara Imana niko kuyikorera kwanyu kugira ikimazi. Ndimushushanywe n'ivy'iki gihe yamara muhinduke kungana gute? Mugize imitima isa gute? Kugira ngo mumenye neza ivy'Imana igomba, ivyo vyiza bishimwa bitunganye kungana gute? Tuvuge rimwe twese ngo bingana gute? Nagomba rero tugire aka exercice ubugingo bushasha. Abahungu abagabo twese tuvuga umurongo wa mbere tusomere rimwe, hanyuma twubahirize punctuation. Ahari virgule, ahari point, ahari kabaza hose tuhubahirize. Umurongo wa kabiri naho femine. Muze kumvirizanya rimwe kabiri gatatu. Aha, mapfasoni rimwe kabiri gatatu. Abasomye neza nabahe? Ni bande basomye neza? Mwese? Oya, mwihaye amanota abagabo mubahaye angahe? Sisi. 6 kuri 10. Cyangwa kuri 20? Kuri 10? Okay. Abafasoni combien? Abagabo bari imana yo. Yesu nashimwe. Nukwishurana ni 20. Abagabo tugende rimwe kabiri gatatu. Okay. Mani bahezagire. Ducurike rero. Abafasoni mutangure hanyuma abagabo turahereza. Niho tumenya ngena amanota tuyatanga. Okay, abafasoni rimwe kabiri gatatu. Okay, abagabo rimwe kabiri gatatu. Oh, arorosha ahantu. Harorosha ndabibonye. Twese hamwe rero rimwe kabiri gatatu. Nuko be Imana,
twese hamwe bigize nte bitunganye rwose. Yesu nabahezagire. Nagomba iyi mirongo muyandike ahantu, iyi mirongo ibiri muyandike ahantu. Aho hantu ni hehe? Mu mitima. Murabona urugendo rwacu ngene rumeze? Ni urugendo rugumye, rugoye, rurimwo imvura, rurimwo imbeho, rurimwo ubukene, rurimwo kuganya, rurimwo amarushwa, rurimwo ingwara, rurimwo intambara. Iyi mirongo muyandike. Yesu nabahezagire. Paulo yibutsa iri shengero ingene bakwiriye kugira ubugingo bushasha. Nagoma nifurize twese hamwe ubugingo bushasha. Muri iyi myaka turagomba ugwaruka rufise ubugingo bushasha. Haleluya. Turagomba ugwaruka rwahindutse. Bangahe bifuza guhinduka? Najewe nashizemo ndifuza kugira hari. Niwahinduka ugahinduka ukagira ubugingo bushasha, uzoca uyikorera bimwe bifise ikimazi. Muvuge muti amena. Mumanure. Aha ni nka signature duhejeje gusinya imbere y'Imana ko tugomba ubugingo bugize. Ubwira uwo mwicaranye uti ndakwifurije ubugingo bushasha. Usubire umubaze uti mbega aho urabufise? Nagomba ndababwire iriganuke ni kwishengero rya Kristo. Ni 20 muyandika ahantu mu mutima yanyu. Niho kuyikorera kwanyu kuzogira ikimazi gwaruka gwacu. Yesu abahezagire. Imana iranezerwa n'umwigeme yahindutse rwose. Bigeme ndabifurije guhinduka rwose. Bapfasoni bigeme ndabifurije guhinduka rwose. Imana iranezerwa n'umusore n'umugabo bahindutse rwose. Ndabifurije abasore n'abagabo guhinduka rwose. Imana ibahezagire. N'abakozi b'Imana murabitwifurije natwe ngo duhinduke kungana gute? Yesu adushobotse. Ni urugamba rw'umukristo. Ni igiki kiduhindura rwose? Ni mpwemu yera. Muriko murandaba? Ngomba mwese mundabe. Ndakunda abantu bandaba. Yesu abahezagire. Gumukonyene ngomba mvuge mumbona. Murushe mwicare nta ngorane. Kandi gahajya baraduhaye ubutumwa. Muriko murankurikira? Imana ibahe ubugingo bushasha. Imana iduhe twese ubugingo bushasha. Tuvyereke Imana tuti Imana turagomba ubugingo bushasha. Amen. Ubugingo bushasha. Uko ukora kose, uko bubayeho, ukiranire ubugingo bushasha. Ngo muri mpwemu yera. Yesu abahezagire. Mpwemu yera ni waduhingura akadutransforma kugira ngo tube renouvelé. Oh, Yesu nabahezagire. Abigeme bagomba kuba renouvelé bangahe? Gira kuturabe. Imana ibahe kuba renouvelé. Mugire imitima misha. Bibiliya ikoresha ijambo ngo mpwemu yera ni wadutransforma ashimikiye kwijambo rizima. Abaheburayo 4:12. Hari uwahaguruka kasoma cyangwa hazi kumuta. Abaheburayo 4:12. Ndabona aba Trisha bongera bandaba basubira. Okay, wahabonye nahaguruka kasoma. Havuga ngo kuko ijambo ry'Imana ari rizima, rifise ubukuba, rifise ubugi buruta ubw'inkota zose, ryinjira aho ritanya ubugingo n'impwemu, rigatanya ubugingo n'umusokoro, risuzuma ivyo umutima wiyumvira ukagabira. Wasomye wihuta uri kujahe? Turasoma mu izina rya Yesu. Buke. Kuko ijambo ry'Imana ari rizima, rifise ubukuba, rifise ubugi buruta ubw'inkota zose, rikinjira aho ritanya ubugingo n'impwemu, rigatanya ubugingo n'umusokoro, risuzuma ivyo umutima wiyumvira ukagabira. Umviriza rero, reka nsome nanje. Uyasomye nk'umusweda. Kuko ijambo ry'Imana ari rigizente. Usanga tuko turajana tuvuge twese. Ijambo ry'Imana ari rizima. Rifise iki? Rifise kandi iki? Ubugi buruta ubw'inkota zingana gute? Ngo rikagira nte? Rikinjira nta uribuza. Haleluya. Ngo ririnjira nta numwe aribuza. Hanyuma rimaze kwinjira rigira nte? Ngo rigatanya iki?
ibyo bintu biri hehe mu muntu? Biramaja. Vous les intellectuels mbariraho biri ko muvugira mu ntamatama, birihe mu mutima? Birihe les intellectuels? None ahantu hashika inkota nihe? Ntawopfa kuvuga bazagahusha. None mu ishuri ho kugira mwabitoye byose. Dr. Ngohe ko bivuzwe na muganga tubifata uko nyene. Ngo biri hehe mu mutima? Bwa buntu biri ahantu hakomeye. Ngo ubugingo ni mpemu ngo rigatanya. Yesu nashimwe. Hanyuma ngo rikagirane kandi rigatanya ingingo niki? Ibyo birihega Eva mu magufa tubifata uko nyene. Ngo bigatanya ingingo n'umusokoro. Ewe jambo yo muvuge muti amen mwese yemwe. Ngo ni jambo ligizuku nta uribuza mu kumusezera bavuze ngo iki? Ngo byari bigidoshe kandi ngo tuzogaruka. Umviriza rero lirinjira no kuvuga rikabaga. Hari ibintu bigoye kubaga amagufa nta ngorane, kubaga uyu mubiri nta kibazo, mugabo ubugingo n'impwe rikabaga. Ndakwifurije rikubage kuri uyu mugoroba. Ya ryaramubaze. Yesu nashimwe. Rirasatura rica ririnjira. Umunsi ginjira mwaraga yego bavuganye gwi. Naranezerewe cyane numva umubiri wose umeze neza gose. Murabona ningene ariko aravyerekana. Ubwijambo ryande, ijambo rya Kristo, ijambo ry'Imana riratandukanya. Ryaciye aha ngo ginjiriye aha. Muvuge muti amen shengero. Yesu abahezagire. Iyo ritamwinjiramo ngo rinyinjiremwo tuba dufatanye menuko. Umviriza ririnjira rirakeba. Hari ibyo byakevye nk'ibi byinshi. Byinshi. Hari ibyo ntovugira ngaha. Yesu amuhezagire. Jewe no bivuga akaboregwe. Ryarinjiye rirakata. Abandi ryakevye akaboregwe. Shira hejuru dushima Imana. Muri bake harabaciye bagira isoni kubivuga. Pastor we ntiryagukevye akaboregwe. Kuri ya musteri uyu ryarakevye. Ngo ambare ngo primus. Yesu ashimwe. Rirakeba. Dushima Imana ryaradukevye. Amen. Yesu nashimwe. Ubu dutambuka ngwiki hano Pastor Salvatore. Unyereke ngene dutambuka. Ngwiki gamaze. Haleluya. Kubera byagize nte. Haleluya. Ryaradukevye. Korari ryarabakevye. Ryaradukevye rirakevye. Hewe riratandukanya rikuramwo urwanko. Rwaravuyeyo. Bangahe rwavuyeyo? Imana ibahezagire. Rikurayo ubwibone. Bwaravuyeyo. Bangahe bwavuyeyo? Imana ibahezagire. Rikurayo ubusambanyi. Bangahe byavuyeyo? Yesu nashimwe. Rivata iki mugomba iki? Inzigo. Rekurayo inzigo rigira amacakubiri rigirane. Muvuge muti amena. Ibindi mugomba nibiki? Ibiki? Ubusuma. Aya mashugwe muraza kuntunga bene. Rigirane. Ibindi nibiki? Amanyama. Twarabanyama yewe. Rigirane. Rirakeba. Ibindi yega biracariyo. Ibindi nibiki? Reka tufatire hamwe. Rigirane. Haleluya. Haleluya. Duhinduke. Subiramo duhinduke. Basha kandi gungana gute? Yesu nashimwe.
sinchiganza ni yesa miri mbamuriwe ompora nitesi ivyiza zompa ivuye mu urukundo rwiwe yambwiye ko ndumunyavyaha ndihana ndizerarankiza nivyo ndirimba nivyo mvuga ashima umukizi misi Yesu nashimwe. Eheraba rero turi basha. Amen. Ya Imana yaciyiza muri jewe. Yesu umwana wayo acaragirane. Umhemu yera acaragirane. Baca banyinjiramwo ubundi mushasha. Ndabifurije kuba bashasha. Amaze kwinjira ubutatu ntawomfashe gaje sinunama cyane ega twe nagomba gureke tubikore yaradukevye yakagumiza hasi. Yesu nashimwe. Hari ikindi gomba ndabereke rero bangahe babigomba. Amaze kunkeba yaciye anzanira ikindi kintu, anzanira urukundo. Muvuge muti amena. Aca nyinjizamwo. Navuze ngo akwinjijemo iki? Bangahe bifuza urukundo? Imana ibahezagere kandi baha urukundo. Ikiranzanira n'ikindi umunezero igirane. Navuze ngo ishizemo iki? Mbega turanezerewe. Bangahe bafise umunezero? Oh Yesu abahezagire. Arasubira aranzanira ikindi kintu. Mugomba iki? Amahoro. Ankubitamwa amahoro. Ndakwifurije amahoro. Ikindi muvuga ni mubuze wiki? Ubugwaneza anshiramwo. Yesu nashimwe. Ntibirahera na bado acaranzanira ikindi kintu. Mugomba kuvuga iki? Kwihangana. Oh kirimwo. Yesu nabahezagira baho kwihangana. Nimwihangana tuzoshika. Ikindi ingeso nziza irimwo ndayibifurije mu izina rya Yesu. Ikindi ubwizigirwa niko mumbariye acaranshira mu bwizigirwa. Yesu nashimwe. Ndakwifurije kumwizigirwa. Ikindi kwirinda. Kubera iki twirinda? Twirinda iki? Icyaha aranshiramo kwirinda. Uyu muntu araberewe. Ndakwifurije kuba nk'uyu muntu. Ikindi kugira gusenga. Aranshiramo gusenga. Oh araberewe uyu muntu. Yesu nashimwe. Ikindi ndabona biriko birakama reka ngeze. Ariko uyu muntu araberewe. Araberewe uyu muntu gayemwe. Transforme, renouveler. Oh Yesu nashimwe. Ndabifurije gwaruka gwacu mube transforme. Muhinduke gose mugize ubugingo bushasha. Naye majambo y'Imana bayumvise Imana ibahezagire. Harabo twosengera Imana ikabasubizamwe ibindi bintu. Ikagukeba hari inkota ngo ikarisha ubugi bwose irakeba. Ngo tubasengera Imana. Imana isubira gutransform iguhi asubira kwinjizemwe ibintu vyiwe. Mpemu yarasubire akwinjizemwe ibintu bishasha. Uze mupfuka mahonyene mugeze. Ni kimenyetso ciza tugomba gushingira intahe Yesu. Ko tugombye guhinduka ukundi gushasha. Oh mpemu yaraguhindure. Mubwire kiya kintu nyene chance kwa guhindura asubira guhindure. Kaze pasi. Turaza kubasabira n'ikindi kintu ciza. Mumaze guharigwa tubasabire n'ikindi kintu ciza. Pastor hano yari yamaze kukivuga tubasabira amavuta y'Imana. Aya mavuta ho muza guca
aze kumoterana. Tubasengera Imana ngo nuko muhinduke rwose mugize imitima misha, na cyane cyane ko yanzamba igiye kuvuga. Mwese mufukamye ntimwibagire gusenga kugira ngo Imana izobahe kumva inzamba. Murabyumvise? Inzamba izovugira gufi Imana. Turaguciriye bugufi. Imana y'ukuri waremye isi n'ijuru, Imana yamaho ibihe bidasha, Imana iba hafi y'abafise imitima imenetse, Imana ibona mu mutima, Imana ikundana. Muririmbyi ati ndumva imirindi yo gutabara, nanje ndumva imirindi yo kugaruka kwawe Yesu. Ihengene uri kurategura umugeni, nagomba ndagusabe imbabazi kuri aba bantu, bahe kwihanira kureka. Ndabasabiye kwihanira kureka ibyo umuntu wese yari yaragabitanije. Reka tubitibagurire munsi y'umusaraba, mu maraso bice bitibukirayo dibwi nibishonge nk'ishasha. Amanyama y'ivyaha nahere, ibisigo vyahora bibakoresha ivyaha turabimenaguye amaso, turabikubise umusaraba, turabijojanze, turavyatsa igabo, turabimujije kwama vyikina amatavu bibasubiza mu vyo bihanye. Yesu turagutakambiye. Ingene uwaba yakomowe n'inzoka cagiye Abisirayeli bari mu bugaragwa, ngo yararangamiza gusa ubumara bw'inzoka bugapfa. Ndishe ubumara bw'icaha muri bano bagabo na bano bagore, bano bahungu na bano bakobwa. Reka icaha gipfe, reka inkomezi z'icaha zipfe, reka amanyama y'abadayimoni aneshwe n'umusaraba. Bahe guhari, bahe amahoro, bahe umunezero, bahe kunengesera, bahe kuzura mpwemu, bahe kuzura amavuta y'Imana, bahe guhindurwa bashasha. Twumvise ijambo ryo kuba bashasha. Mana, aba bantu bagire bashasha, batangure gushinga intahe. Umukobwa agishingira intahe mugenzi we, iyinga riheze rimwe gusa ati nabaye mushasha. Umusore ashingira intahe undi ati nabaye mushasha, nawe undi azohabwa icubahiro atari wewe. Urakoze kubikoze, kandi ivyo buragukunda kuko bikorwa n'amaraso. Reka amaraso abikore kandi avyuzuze neza. Dusavye gutyo mu izina rya Yesu Kristo, umwagazi w'intama w'Imana. Amen.